Hello, em mình là bác. Thì nên lưu tích để bà là để chuyện này. Bye. Thì chế rồi giờ rồi, cô ở cái chất là phải bảo nó bị cái đẹp đồng là thì chế ở là cô, thì chế anh giả bị là chế là thì chế phát khai là chế nó framework đều đấy. Hoặc là thì chế thì framework and responsive design address thì mà thì chế cả tìm anh mà thì grip system to blue teacher ro blue de ko tou lo ya de le la lo ya de sin lo ma teacher pyo pi lo ma ko ha ko phat chi khai na de phat chi la ja de la Chapter 1 is 4 phat khai na phat khai na no a pi lo shin di chapter 5 ka aw teacher pyo lite de grip system a chang ni teacher pyo lite de no ai ma grid system မှာမှာတချို့ကအဲ့မှာသူ grid system ရသူတုံးထားတဲ့ဟာတွေကဘာတွေရှိလဲဆိုပြီးတော့မှ example လေး၃ခုကိုဒီချေကနေပြောမှာဟိုဖတ်ကြည့်ပြီးလို့လည်းပြောထားတယ်เนาะဟုတ်လားအဲ့ chapter 1 to 4ဖတ်တဲ့ခါမှာဘာမရှင်းတာရှိလဲဒီချေဒီတစ်ပတ်မှာ assignment ပေးတော့မှာเนาะ assignment ဆက်ပေးတော့မှာမို့လို့အဲ့ဒါကြောင့် What do for Patsy the blue up chill? Since I ran out the chair by Missy as she gave a good teacher, the chapter five ma, the chair, the picket ever on a teacher, the shape I'm on a net yoke, you are the chair, grid system, ma, grid system, down here, Pitaluci, the chair, grid system, ma, ma, bono, pay, bar grip, the she lay, blue pong send it to a little less to the hagle, the chair, TK, or pure piake, bono, dear. How lam the? ဒီအရှိပိုင်းလေးတွေဒီအရှိပိုင်းလေးတွေတချို့ပြောခဲ့တယ်နော်ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ထင်တာပြောခဲ့တယ်ဟမ်အဟိုအဲ့မြေကျောင်းကျောင်းပြတ်တော့အော်ကျောင်းပြတ်တယ်ကျောင်းတက်တဲ့လူရောတချို့ပြောခဲ့လားပြောခဲ့ရနော်အဲ့မှာတချို့တို့က one third to သူက half to ဘယ်လိုနေရာယူလဲဆိုတာတချို့ရှင်းပြခဲ့တယ်တချို့တို့ဒီ grip system မှာဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ view site ယူတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် blue ပုံစံနဲ့ယူလဲ column ပုံစံနဲ့ယူတယ်လို့ဒီကျေတို့ပြောတယ်အဲ column ပုံစံနဲ့ယူတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘလောက်အများဆုံးဒီသူယူလို့ရလဲဆိုတာကိုလည်းဒီကျေတို့ပြောခဲ့တယ်နော်အများဆုံးဘလောက်လဲ column site အများဆုံးဘလောက်လဲဟမ်ဘလောက်လဲစနစ်ကနေစနစ်ကနေ16 ठी မဟုတ်လားဟုတ်လားစနစ်ဟုတ်ဟုတ်လား16 ठी ယူလို့ရတယ်ပြီးွားလို့ရှိရင်တော့ column တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားမှာဘယ်လိုရှိလဲဆိုအရှိမလေး chapter 4မှာတချို့တို့ပြောတာပြောတဲ့အခါမှာတချို့ကဒီဘက်ကိုရောက်လာရောဒီ grip ကိုရောက်လာတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တချို့တို့ကိုပုံလေးနဲ့တချို့တို့ပြလိုက်တယ်လေဒီပုံလေးနဲ့သူကဒီဒီ flip CSS yes smart grip ဆိုပြီးတော့မှလေးသူက2 4 6 8 10 12ခုယူလာတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲသူက column 12ခုယူလာပြီးတဲ့အခါမှာဒီမှာလေဒီဒီပုံလေးอ่ะဟုတ်လား column 12ခုသူနေရာယူရတယ်12ခုမှာမှဥမာဒုတိယတစ်ခုဆိုလို့ရှိရင် तू อ่ะ12ခုမှာမှ तू ဘယ်လိုပုံစံနဲ့ column ယူလိုက်လဲ2ခုတစ်ခါ2ခုတစ်ခါ तू ယူတယ်ဟုတ်လားမသိဟုတ်ဟုတ်တယ်เนาะ now 3လို့ပြောတယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ3ခုကိုတစ် column 3ခုကိုတစ် column နဲ့ तू ယူလိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့အကဲမလို့1 4လို့ပြောတယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ तू ဘယ်လိုပုံစံနဲ့ယူလဲဟုတ်လားအဲ့လိုမျိုးနဲ့ဒီကျတော့4 half ဆိုယူလို့ရှိရင် blue ဆိုပြီးတော့မှပုံစံလေးတွေနဲ့သူပြထားတယ်အဲ့ဒါကိုဒီချက်ကအခုဒီ chapter 5ကိုဒီချက်ပြန်ပြောပြမယ်เนาะဒီချက်တို့ဒီ grip တုံးတဲ့ခါမှာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် framework လို့ပြောတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်တော့အရှိပိုင်းမှာ responsive design အကြောင်းကိုဒီချက်တော့အသေးစိတ်တွေပြောခဲ့တယ်ဘာကြောင့်ဒီချက်တော့ responsive design ကိုသုံးသင့်တယ်ဘာကြောင့် responsive design ကအရေးကြီးလဲဆိုတာကိုဒီချက်တော့ chapter တစ်ခုချင်းတစ်ခုချင်းမှာဆက်ဆက်မှုတွေရှိတယ်သူပြောပြခဲ့တယ်ပေါ့เนาะအဲ့မှာဒီမှာကျတော့ဒီချက်တော့ framework ပေါ့เนาะ framework ဆိုတော့ဒီချက်တော့ကဒီကို့ပါကိုဒီရေးတာထက်ပေါ့เนาะသူများရှိပြီးသား framework ကိုအကောင်သုံးပြီးတဲ့အခါမှာတကယ်တော့ဘယ်လိုအသုံးပြုလို့ရလဲဆိုတာတွေကိုတကယ်တော့ဟိုသူများပေးထားတဲ့ open source ကိုတကယ်တော့ယူပြီးတော့မှကို့အထဲမှာဘယ်လိုရေးလို့ရမလဲပေါ့လေဟုတ်တယ်လား
အဲ့ဒါဒီမှာကျတော့ responsive လို့ပြောလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျတော့ကဟိုပြောချင်တာက user experience ဒီ better device မှာမဆို same experience ပေးအောင်ပေးတာဖြစ်ဖို့အောင်အတွက်ဒီကျတော့ဒီစဉ်းစားပေးရတယ်အဲ့ဒါက responsive design ပဲဟုတ်နော် user ရဲ့ experience ကတနည်းက better device မှာပဲသုံးသုံးသူမြင်ရတဲ့ပုံစံဟိုပေါ့နော်သူဟိုလည်းအလုပ်လုပ်တဲ့ဟာကကျတော့ဘာဖြစ်ဆိုရင်ဟိုပြောင်းလဲမှုမရှိတဲ့ဟာဖြစ်ရမယ်ပေါ့ user experience ကသိမ်းဖြစ်ရမယ်ပေါ့ဟုတ်နော်ဒါကြောင့်ဒီကျတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျတော့ အဲ့လိုမျိုးစဉ်းစားတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုကဂရစ်နဲ့သွားမှာလားပေါ့နော်ဂရစ်လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဖရိမ်ဝတ်ကိုတုံးပြီးတော့မှရေးမှာလားဆိုတာရှိတယ်အဲ့လိုမျိုးဂရစ်မှာမှာဒီကျတော့ကနေပြီးတော့မှဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဂရစ်စနစ်ရှိတယ်ဖရိမ်ဝတ်အကြောင်းရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုပြီးခဲ့တဲ့တပတ်တုန်းကဒီကျတော့ဂရစ်စနစ်အကြောင်းကိုလည်းပြောခဲ့တယ်အဲ့ဂရစ်စနစ်မှာ
ကဘာတွေရှိလဲဆိုလို့ရှိရင် fluidive ရယ် css match grip ရယ်ပြီးွားလို့ရှိရင် css ရယ် visually grip ရယ်ဆိုပြီးတော့မှ victory grip ရယ်ဆိုပြီးတော့မှအဲ့မှာ၃ခုရှိတယ်တချေတို့ကတချေပြောတယ်သူ့ရဲ့ website ကိုသွားပြီးတော့မှသွားလေ့လာကြည့်ပါလို့တချေပြောခဲ့တယ်သွားလေ့လာကြည့်သေးလားသူပေးထားတဲ့ဒီ website ကနေပြီးတော့မှမလေးလာမလေးလာပြုတ်လားမလေးလာပြုတ်အဆိုင်မန်လာအော်ဒီတိုင်းဖတ်တာဒီတိုင်းဖတ်တာအတီချေတို့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လေနောက်ကြလို့ရှိရင်တော့ဒီထဲကိုသွားဝင်ကြည့်လို့ရတယ်သူ့အထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် तू ကအသေးစိတ်ရှင်းပြထားပေးတယ်ဥမာ तू ကဒီသူ့ရဲ့ဒီ site အတွက်ပေါ့နော် तू လုတ်ထားတဲ့ grip အတွက်ဆိုလို့ရှိရင် column တွေဘလို့ယူထားတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်တော့ तू ကဒီ site တစ်ခုအတွက် column ဘယ်နှခုပြီးသွားလဲခါမှာပေါ်ချင်တဲ့ column ကို तू ကကြတော့ cluster တွေဒီ cluster တွေဘလို့သတ်မှတ်လဲဒီကျတော့ cluster အကြောင်းတွေပြောခဲ့တယ်ဟုတ်လား cluster ဆိုတာက column တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားက spacing margin ကို cluster လို့ခေါ်တယ်လေဟုတ်လားဟုတ်လားဟုတ်တောင်းတရပြေးလိုက်တယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီကျတော့အဲ့မို့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားမှာ तू ကဘလို site တွေ sizing ဘလို့တတ်မှတ်လဲဆိုတာကိုလည်း तू ကနေပြမှာသူ့ရဲ့ဒီ site မှာ तू ကအသေးစိတ်လေးပြပြထားပေးတယ်အဲ့ဒါကိုဒီကျတော့သဖက်ကြည့်လို့ရတယ်နော်ဒီမှာလဲ तू ကပြန်ဒီမှာလဲရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့तू ပြောချင်တာကကြတော့ဒီကျတော့ကဒီသူ့ရဲ့ website address ဆိုလို့ရှိရင်တော့ तू ကဘလို့ရေးထားလဲဆိုတာကိုဒီကျတော့တက်ကြည့်လို့ရပါတော့သူ့ကုတ်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျတော့ mobile device address ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ် attribute ကိုတုံးလို့ရတယ် tablet address ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘလို့ attribute တွေတုံးလို့ရတယ်ဆိုတာကိုဒီကျတော့ပြီးခဲ့တဲ့ပတ်တော်လည်းကျေပြပြပြီးွားပြီဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကျတော့ mobile device address မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ mobile device address ရေးပြီးွားလို့ရှိရင်တော့ tablet address ဟုတ်တယ်နော် mobile device address ကို column တွေယူတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့ရဲ့ attribute ကဘာတဲ့လဲ dot column dash mp က mobile device ကိုပြောတာအနောက်ကကြတော့ကိုယူခြင်းတော့ column ရဲ့အရေးအတွက် h parameter ကဟုတ်လားမသိဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်ပြီးွားတဲ့ခါမှာဒီကျဲတော့က tablet address ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာ parameter ဆိုပြီးတော့ h parameter ပြီးခဲ့တဲ့တစ်ပတ်လုံးကလည်းဒီကျဲပြောခဲ့တယ်နော်ပြောရတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီချေတို့ကနေပြောမှာ desktop address ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘလို့ parameter နဲ့ယူလို့ရလဲဆိုတာကိုဒီချေတို့ကသူရှင်းပြခဲ့တယ်အဲ့မှာမှဒါကကြတော့ဒီချေတို့ကဒီ grid system မှာမှဒီချေတို့ကဘလို့ဒီသူပြောပြထားတယ်ဒီ fluidive မှာမှဟာဒီချေတို့သုံးလို့ရတဲ့ပုံစံရင်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ css grid smart grid ပေါ့နော်ဒီ smart grid address ဆိုလို့ရှိရင်တော့ तू ကဘလို့ပုံစံနဲ့နေရာယူထားလဲဆိုတာကိုဒီမှာ तू ပြထားတယ်ဒီချေခုနကပြောတယ်ဟို1/3တို့နော် half တို့အဲ့လိုမျိုးတွေ तू ယူတဲ့ဟာမှာဒီချေတို့ကနေပြောမှာတစ်ခုချင်းစီကို तू column တွေကိုဘလို့ပုံစံနဲ့ယူွားလဲဆိုတာကို तू ကပြောပြထားတာအဲ့ဒါကြောင့်ကိုကနေပြောမှာကိုရဲ့ screen ကထားလိုက်ပါတော့ column 12ခုစာအတွက်လို့ကိုရည်ညွှန်းထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် column 12ခုမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပထမ column ကိုတော့ပထမ column ကိုဘလောက် size ယူမှာလဲဥမာကိုက12ခုစာမှာမှ4ခုယူချင်တာလား12ခုစာမှာမှဘယ်လဲ12ခုလုံးယူချင်တာလားဆိုတာကိုဒီပုံစံလေးဒီဒီ figure figure 5.4 မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ကြည့်လို့ရတယ်ဒီပုံစံနဲ့ဟို site ယူလို့ရတယ်ဗောလေအဲ့ကြောင့်ဒီကျတော့ तू ကပြောထားတယ်ဟောဗောနော် 1/4 ဆိုရင် blue half ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာနဲ့ညီလဲဒီကျတော့ percentage နဲ့ယူတယ်လေဒီကျတော့ subtract 4မှာပြပြခဲ့တယ် percentage နဲ့ယူတယ်ဟုတ်လားမသိဘူး
column 4 ခု ဆို လို့ ရှိ ရင် သူ က 25% ယူ တဲ့ ခါ မှာ ဆို လို့ ရှိ ရင် first column ဒီ 25% အဲ့ ချိန် ကြာ လို့ ရှိ ရင် ဒုတိယ column ဒီ ဘယ်လောက် percent ဖြစ် သွား လဲ ဒီ ချက် ပြော ခဲ့ တယ် เนาะ အသေးစိတ် ပြီး ခဲ့ တဲ့ တစ် ပတ် တုန်း က percentage ယူ တာ လေမမနီလာ 25% ပြီးသွားလို့ရှိရင် तू ကဘယ်လောက်လဲ 50 ပြီးရင် 85 ပြီးတော့မှ 100 လေအဲ့လိုမျိုးလေယူရတာမဟုတ်ဘူးလားတကယ်လို့ရဲ့ CSS မှာလေဟုတ်လားရေးကြည့်သေးတယ်လေဟုတ်လားဟင်းစားရဖက်ကပြီးတော့ဘာမှလည်းမမှန်မိကြဘူးဟောထားလိုက်ပါတော့အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီကျတော့ဒီ mass mat grip မှာပြီးရင်တစ်ဖက်ကြည့်လိုက်ပါเนาะသူသူရဲ့ site မှာလည်းတစ်ဖက်ကြည့်လို့ရတယ်သူအဲ့မှာလည်းဒီပုံစံလေးပဲသူကရှင်းပြထားပေးတယ် parameter သူဘယ်လိုယူလဲ 1/3 ဆိုလို့ရှိရင် column တွေကိုဘယ်လိုယူထားလဲပေါ့เนาะအဲ့လိုမျိုးလေးဘာကြောင့်ဒီကျတော့ဒီမှာ div တွေဆိုလို့ရှိရင်သုံးွားတာဒီကျတော့တွေ့တယ်ဒီကျတော့က div တစ်ခုချင်းစီမထက်ရအောင်လို့ဒီကျတော့နေပြီးမှ div လေးတွေခွဲပြီးတော့မှဒီကျတော့နေပြီးမှ column တွေယူလိုက်တာဒါကသူက example လေးတွေနဲ့ဒီချေတို့ကိုအာသူဆက်ဟို run ကြည့်လို့ရတဲ့ဟာလေးပြတာဒီချေအခု framework ကိုတော့ပြောမယ်နော် framework ပြောမယ် CSS framework ဆို framework လို့ပြောတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟိုသမီးတို့ကဒီချေမေးတယ်ဟိုကြားဘူးတဲ့လူလည်းရှိတယ်မကြားဘူးဘူးလို့ပြောတဲ့လူလည်းရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ကြောင့် framework ဆိုရင်သူများတယ်ဆိုလို့ရှိရင် web တွေရေးဟိုဒီ website တွေရေးတယ်ပေါ့နော်ဘယ် framework ကိုသုံးလဲအဲ့လိုမျိုးတွေမေးတာရှိရပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုအာဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုကိုသုံးတဲ့ framework ဆိုတာကသူများရဲ့ framework ကိုကိုကယူပြီးတဲ့အခါမှာကိုလိုရာတွေကိုကိုကယူသုံးတယ်ပေါ့ဟုတ်နော်ကိုလိုရာတွေကိုကိုကယူသုံးတယ်အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးဟာကိုဒီချေတော့နေပြောမှာဒီ open source ပေးထားတဲ့ framework တွေကိုဒီချေတော့ယူပြီးတော့မှယူသုံးကြတယ်အဲ့မှာမှာ framework မှာအမျိုးမျိုးရှိတယ်သူကဒီမှာတော့ဒီ framework အမျိုးအစားတွေအများကြီးသူပြောထားတာပေါ့နော်အဒီချေတော့နေပြောမှာCSS ရဲ့ framework ဆိုပြီးတော့ Google ကနေ share ကြည့်လိုက်ပါအများကြီးကြာလာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာကိုကနေပြောမှာဒီဘလိုတွေကိုတုံးလို့ရလဲပေါ့နော်ဘယ်ဟာကကိုယ့်ရဲ့ကိုရေးမဲ့ site အတွက်ဘလိုဟာကအဆင်ပြေဆုံးဖြစ်မလဲဆိုတာကိုဒီချေတော့ choice လုပ်ပြီးတော့မှကိုကဟိုရေးကြတာအဲ့ဒါကြောင့်ဒီချေတော့နေပြောမှာ CSS framework လို့ပြောတယ်ဆိုတာကဒီချေတို့ဒီသူများရဲ့ open source ပေါ့နော်သူများပေးထားတဲ့ open source ကကိုဟိုဒီချေတော့နေပြောအသုံးပြုတာအဲ့ကြောင့် open source framework တွေကကြတော့အခုနောက်ပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်အများကြီးရှိလာတယ်ပေါ့နော်အများကြီးပဲဒီချေတော့နေပြောမှာသူကကြတော့ grip ကနေပြီးတော့မှပေါ့နော် framework ဆိုတာက extension of a ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီချေတို့ရဲ့ဒီ CSS grip system ပဲပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီချေတို့ကနေပြီးတော့မှဟိုသူများသုံးထားတဲ့ layout ဘယ်လိုပုံစံလဲသူရဲ့ layout ကိုကိုယူသုံးထားတယ်ရှိမယ်ဟုတ်တယ်နော်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီချေတို့ကနေပြီးတော့မှသူရဲ့ interface design တွေကဘယ်လိုလဲကိုအဲ့ဒါတွေကြည့်ပြီးတော့မှကို site နဲ့ကိုသုံးကိုရေးမဲ့ website နဲ့ပေါ့နော်အဝင်ခွင့်ချဖြစ်မဲ့ဟာတဲ့အသုံးဝင်မဲ့ဟာတွေကိုဒီချေတို့ကယူသုံးကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီချေတို့ကနေပြီးတော့မှအဲ့ဒါကိုဟို CSS framework လို့ခေါ်တယ်တဲ့အဲ့တော့တချို့တို့သိထားမှာက CSS framework ဆိုတာကကြတော့သူကနေပြောမှာသူအားတဲ့ဒီ interface element မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့ရဲ့ CSS framework က require javascript တွေလိုအပ်တာတွေရှိတယ်ပေါ့နော် fit ship the with the framework ပေါ့နော်ကိုသုံးမဲ့ framework မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာ java ဒီ javascript သုံးနေရတယ်လည်းရှိမယ်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် CSS framework အများကြီးရတဲ့အထဲမှာပေါ့နော်ဒီချေတို့ကနေပြောမှာကိုယ့်ရဲ့ community ဒီကိုအတွက်ပေါ့နော်အသုံးဝင်မဲ့နဲ့ဒီဟာကိုယူသုံးတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းတေချာဟိုစဉ်းစားဖို့လိုတယ်ဥမာပေါ့ဟို framework ရဲ့သဘောတရားတွေ तू အားလုံးနဲ့အစဉ်ပြေအောင်အတွက် तू ဟိုရေးထားတာအဲ့ဒါကိုမှကိုယ့်အတွက်မလိုတာတွေကအများကြီးပါတာလေဖြစ်ချင်းဖြစ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်တော့ကြတဲ့ဆရာတော့ကကိုကယူသုံးတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့တေချာလေးရွေးပေးရမယ်ဒီမှာကြတော့ तू ကနေပြောမှာဒီpage header တွေပေါ့เนาะ drop down တွေအဲ့လိုမျိုးတွေရှိတဲ့ဟာတွေဒီမှာ12မျိုးသူပေးထားတယ်ဒါတွေကကြတော့ဒီကျေတော့ကနေပြီးတော့မှာဟိုသူ့ရဲ့ component လေးတွေပေါ့လေဒီ framework ကနေပြီးတော့မှာတုံးလို့ရတဲ့သူ့ရဲ့သူပေးထားတဲ့ component သူတတ်မှတ်ထားတော့မှာ button ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ framework မှာဆိုလို့ရှိရင် button ကတော့ဘယ်လိုပုံစံပေါ့ဟုတ်တယ်เนาะပြောရလို့ရှိရင်တော့သူ့ရဲ့ framework အတွက်သူ့ရဲ့ framework မှာသူကဟိုရေးထားပြီးသားဟို header ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်လိုပုံစံပေါ့အဲ့လိုမျိုးတွေသူတတ်မှတ်ထားတဲ့ css တွေရေးထားပြီးသားကိုယူမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုကနေပြီးတော့မှာသူ့ဒီ drop down ပြပုံစံသူ့ရဲ့
drop down go go jai da la bo no a a lu myu le ni ko a ni jaw ma choice lo pi lo ma ti che lo a ywe che lo ya de di ma ro example tu ba pe da le so lo shin no di twitter bootstrap bo no di a framework ta khu chang go tu a pyo da de a framework ma so lo shin no tu ma tu ye component ni bo le tu ye component ni ma ho ba de yu tong lo shin no blo pong san ni di display blo shi le so da ko tu a example le ne pya da pe de I just said, look at the digital bootstrap loop, your camera solution to the Babel solution, not CSS framework. Not CSS framework, teacher one of your Matiabo, no, the Tumia Yetare framework to cool. I just said, one of your framework, did it. Framework loop, your camera to the again popular pit, no, Talabar, popular pit, and the Guam, don't wow. No, framework. Popular pit is to be on my art to me out of different work the Kotong Jaribon, Malet Thomas or Elmi Mahobu, a Palula solution, a Kulume framework Suraka, the Pyome solution, a Tua, a Kuna Shima, the Chapio Radalu, you want a lone assembly, a mature pit onto a Yirara, Makota, Malure, Kote, and Yashin, and Ekajan Kua, or Yuete Pugakua, my Tomi Warekua, maintenance look their camera solution, or Kua, the Yango, or show to a bit of a code of conflict in nine other solution, of course, Shang Sha Diana Bolle Elmu. I doubt. I doubt the Cherokan if you are Marti, the Bustra Tacharo, to one if you are Mare, the developer of Romania, a tone dure, Tabi met the Cheroka, a tone dure, so we may bono. Happy Wallish and fine input look your camera solution. Tatichero Mimbu Jamabo, not fine imposter. Tichero Gao, Apple logo resolution of fine imposter with Tango Ta or Internet only resolution. Tapo Tonguma, Uma Fountain resolution of fine Apple logo, Logu Jamabo, Hara. Alumus in Polare Ponsan, Alumu Polare Ponsan, Umabono, Bowscar or Balouside, Palo Ponsan, Surehago, Tatu ACSS Matuata Yet Habita, and not to your framework Matuta Yet Habita, choose fine, Wallish. ဒီဘေးနားမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဖောင်ဖိုင်အင်ပို့ပေါ့နော်ဖိုင်အင်ပို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပုံစံပေါ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဒီ
teacher pyo pya bu ya no heading di ha so lo shin h1 lo teacher lo h1 h2 h3 da so lo shin no tu a h6 ti shi de bo no tu di de h1 so yin teacher lo ya fox site ga a ji song me tu ya da tu tat mat tha pe da h1 ye site di site h2 ye site tu so yin di site da so lo shin teacher lo ga ni pyo ma wa sa re yin me so ba so haru ye de kha ma so lo shin teacher lo ga di chapter 1 bo chapter 1 ma ma ho a chang ya to khu shi me bo a chang ya 5 khu shi me so lo shin teacher lo h1 5 khu so ba so teacher lo yu lite ai h1 de ma ma di khang sen khang sen 5 khu ma ma nau khang sen to khu ye a khwe le de that shi de so teacher lo ai the site de de ha to khu teacher lo yu pe ya de ho fox so lo shin teacher lo a nyin da de le u ma di ho introduction tha le ba do ho one solution one year site ne 1.1 year site ka two la sa out de ma so lo shin ne myin bu la ha myin bu de no a lo myo da teacher lo a eight heading site de so lo ka a ra u pyo u ma ba 1.1 1.1 ka ni pyo ma khwe thwat twa do 1.1.1 so yin twa eight the ko po te twa de tu ye site ka a long di khong sin me twa twa heading de ba a long da ba me heading တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဒီတစ်ခုရဲ့အထဲမှာမှာတစ်ခုရှိတယ်ဆိုရင်သူက site ကတေးတေးသွားပေးရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကဒါသူရေးထားပြီးသား heading တွေပေါ့နော်သူရေးထားပြီးသားတွေပြီးသွားတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်ပြီးသွားလို့ရှိရင်သူက image တွေထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့လေimage size ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက block ဆိုတော့သူတတ်မှတ်ထားပေးတယ်ဒါကကြတော့ဒီဒီသူ့ရဲ့ component ပေါ့နော်ဒီဒီ bootstrap မှာပါတော့သူ့ရဲ့ component တွေကဒီပုံစံလေးတွေရှိပါတယ်လို့သူကပြောပြထားတာအဲ့ဒါကြောင့်ဒီချေတို့ကဒါကသူကဟိုဒီ just a small simple component ပေါ့နော် component တွေကအများကြီးရှိတယ်ဒီဒီ framework အတွက်ဒါသူ example လေးနေနဲ့တစ်ခု၅ခုအထိပဲသူကပြထားပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီချေတို့ကကိုကပိုသိချင်တယ်ပေါ့နော်ဒီထဲမှာသူ့ရဲ့ဒီ bootstrap framework မှာဒီချေတို့ Twitter bootstrap framework အတွက်ပုံလို့ရတော့ component အများကြီးရှိရဲဒီမှာတော့၅ခုလောက်ကိုပဲ example ပြထားတယ်ကိုထပ်ပြီးတော့သိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ तू ကဒီ getbootstrap.com ဆိုတဲ့ site ကနေပြီးတော့မချက်ပါတက်လာလို့ရတယ်မှတ်ထားမယ်နော်လေ့လာပါဒီချေတို့တက်ကြည့်ပါဘာ component တွေရှိတယ်အဲ့ component တွေကို तू ဘယ်လိုပုံစံလေးတွေနဲ့ရေးထားလဲဆိုတာဒီချေတို့ကကိုဘာသာကိုတက်လေ့လာကြည့်ရမယ်ရမလားဟုတ်နော်ဒါကြောင့်ဒီချေတို့ကနေပြီးတော့မှာ building component တွေဆိုတာသူ့မှာတတ်မှတ်ထားပေးပြီးသား component တွေပေါ့ဟုတ်နော်သူ့မှာရေးထားပြီးသား component တွေအဲ့ဒါကိုမှာဒီချေတို့ကနေပြီးမှာယူသုံးကြတာအဲ့ဒါသူ့ရဲ့ building component မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုနဲ့ဒီကိုနဲ့အံဝင်ခွင့်ကြဖြစ်မဲ့ဟာကိုယူကြမှာဟုတ်နော်အဓိကပြောချင်တာက तू ဟာဒီ ready made လောက်ထားတဲ့ component ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဒီချေတို့ဒီ third party နဲ့သူ့ကိုယူသုံးတာအဲ့တော့တချေတို့ကနေပြမတ်တ်ပါတီနေနဲ့သူ့ကိုယူသုံးတာတချေတို့ကိုယ်တိုင်ရေးစရာမလိုဘူးသူများ ready made လောက်လာတဲ့ဟာကိုတချေတို့ကနေပြမယူသုံးတာအဲ့ကြောင့်ဒီ component နဲ့အားလုံးကတချေတို့ပုံမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တချေတို့အတွက်ကတတ်ပါတီ component နေအဲ့ဒါကြောင့်အောက်မှာကျတော့သူ example လေးပြောထားသေးတယ်ဒီကျတော့ဘာတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူ free your age ပေါ့နော်အဲ့ဟာဆွဲဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့မှာသူ github မှာလည်းတွက်ကြည့်လို့ရတယ်သူကကြ JavaScript component တွေ lightweight ဖြစ်တဲ့ JavaScript component တွေကိုထပ်ထည့်ထားတဲ့ဟာတွေရှိတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်တော့ image gallery တွေတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်လို component တွေနဲ့ဒီ image တွေကိုသူဘယ်လိုတတ်မှတ်ထားတာလဲကြည့်လို့ရတယ်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဒီပေါ့နော်ဒီ application တွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီချေတော့ကနေပြီးတော့မှသူ့အထဲမှာရေးထားတဲ့ဒီရေးထားတဲ့ component တွေကိုကိုယူသုံးလို့ရတဲ့ဒီပေါ့နော် multi platform လေးတွေကိုလည်းဒီချေတော့ကနေပြီးတော့မှသွားကြည့်လို့ရတယ်ဒါသူကဒီ site လေးတွေမှာသွားလေ့လာလို့ရတယ်လို့ပြောထားတယ now တခုကကြတော့ foundation တခုပေါ့เนาะဒီ set foundation ဆိုတဲ့ framework တခုပေါ့เนาะသူ့မှာတုံးလို့ရတယ် component လေးတွေကိုလည်းသူကပြောပြထားတယ်သူကကြတော့ဒီလူကနေပြီးတော့มาသူကနေပြီးတော့มาထွင်ထားတဲ့ framework လေးပေါ့เนาะအဲ့သူ့အထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်အထဲမှာဆိုလို့မတူတော့ဘူးသူကသူ့ရဲ့ framework ရဲ့ navigation ကကြတော့ခုနကတကယ်လို့ဒီ bootstrap ရဲ့ navigation နဲ့မတူတော့ဘူး button ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူကတတ်မှတ်ချက်မတူတော့ဘူးတွေ့လားမသိ
เนาะแต่จะกูอ่ะบลูปုံสันเนี่ยกูอ่ะปอจินน่ะเลยกูเนี่ยที่อปอที่ไถ่กับบ่เนาะเมนูบ่บ่ပြောมั้ยဆိုလို့ရှိရင်ไอ้เมนูบ่มากูบลูปอจินน่ะเลยกูปอจินเนี่ยปုံสันตัวเนี้ยฟรีมเวิร์คมาปอท่าได้หากูมากูไจ้ได้หากูกูอยู่ต้องรู้ตั้งเอาลงมาแพทเทิร์นส่วนตัวเนี้ยแพทเทิร์นก็บลูอ๋อเนาะตัวมาဆိုလို့ရှိရင်ฟองလို့ပြောมั้ยဆိုလို့ရှိရင်ตัวเนี้ยฟองปုံสันก็บลูจำมั้ยเนาะ ကုနာကဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ဖောင်ပုံစံကဘလို့ဂျာမန်နော်အခုနာကဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ဖောင်ပုံစံဆိုလို့ရှိရင်သူကနေပြီးတော့မှာတစ်ခုချင်းစီသွားတာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကကျတော့သူ့ရဲ့ဖောင်လို့ပြောတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ import label ကဘယ်နှခုရှိတယ်ဟုတ်တယ်နော်အ import label ကတစ်ခုနှစ်ခုသုံးခုလေးခုထွက်သူကနေပြောမှာပြီးတော့ဆက်လက်ပေါက်တယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုပေါ့နော်ဒီ text area ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုဆိုပြီးတော့ဒီမှာသူရေးထားတယ်ရှိတယ်သူရှိတယ်ပေါ့နော်သူရဲ့ဖောင်ဆိုသူကလည်း heading ဒါကကြတော့ဟိုဖရိမ်ဝတ်ဆိုတော့အဲ့ဖရိမ်ဝတ်တွေကိုကိုယ်သက်ကြည့်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ကွန်ပိုနန့်တွေတော်တော်များများမှာဘယ်လိုသုံးနေဘယ်လိုရှိလဲဆိုတာကိုယ်ကိုယ်တိုင်လေ့လာမှကိုယ်သိရမှာအဲ့ဒါကြောင့်ဒီကျတော့ကကုနာကဆိုလို့ရှိရင်အက်ဇမ်ပယ်နှစ်ခုသူပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဖရိမ်ဝတ်နှစ်ခုသူပေးလိုက်တယ်အဲ့ဖရိမ်ဝတ်နှစ်ခုမှာကိုယ့်ရဲ့ဝက်ဘ်ဆိုက်အတွ
hago ma kuan ni tong ama. Ai jao tu ha aku so lo shin no framework ka lo di pong san a paw ma so yin grip system so lo shin no grip system ka blue pong san so la tu shin ja kha le di che lo go ai jao ko wa sai ye do me so lo shin no grip system pong san ne column yu de ha le ne ko twa ma la da ma mo lo shin ready made di framework de ko ko tong ma la so la ko ko rai choice lo ya ma ha no ko rai ga ja lo choice lo ya ma ai jao ko wa ne bi ma Don't you may boss CSS Griko Tome, Tamamhobu, the framework of Tome Suraka, the Tablo looked at Lude, decision bomb and moody day. Hana go patomle Surago, a goa patomle, go tome, a new jarro, goago, a piame, palole solution, the Turega, Tumiati, framework to Miago, Tongara, Saint Pierre Lucia, the two at Tumiai Rago Jarro, Guanibama. โอ้ใส่ไม่ใช่บ่เนาะเปลี่ยนเปียมาว่าที่อ่ะก็หากูไปยีเมรอะเชิงกงอีกงบซีรออะไรไม่รู้เลยชื่อบ่เลยอะคาจะรู้สิถ้ากดติมบ่มามูดีพี่รอมากูยีเมใส่กะบ่รู้หากูต้มมาเลยออลเรดี้เมดดิเฟรมเวิร์คกูต้มมาแล้วทําไม่รู้สิก็หากูแท้ยีเมหาเลยเนี่ยกว่าตั้วมาล่ะสู่หากูดิซิชั่นนี่ชะแม้อะจะแกไม่รู้บ่กูอ่ะนี่พี่มาเลยซีเอสเอสกริปกูต้มมาสู่รู้สิเนี่ยอะจะกูอ่ะนี่พี่มากริปกูต้มมากูด้วยเซนดีเลยสู่รู้สิเนาะกริป
grip card, solution, not a framework solution, I had Lila and go chain gong and neck at a blue while she chain some about. And I CSS script go, toma last, solution, go drug a comfortable chill, I'm solution, go your side drug a single deal, a go website, ye the Kamakuago, the CSS script go back, ye my solution, a go chain blackiqua, pain I neighbor, no, Ellen newly got that since happy at it. Ah, that solution of framework bonnet, framework car blue, let go framework toma solution, Ellen newway, go on if your ma. ဒီဟာအတွက်ပေါ့နော်ဒီ framework ကိုတုံးတုံးတဲ့အခါမှာကိုယ့်အတွက်တကယ်ကိုအဆင်ပြေမှာလားတချို့လူဆိုအာရှုပ်ရှက်ကိုခန့်နေပါဘာမှမသိဘူးတုံးမယ်လို့စဉ်းစားထားပြီးတော့မှာတကယ်တကယ်ရေးတဲ့အခါမှာဟိုယူတုံးတဲ့အခါမှာကိုယ်ဟိုပါလဲစိတ်ရှုပ်လာလို့မတုံးချင်တာတော့ပါတော့အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်မဖြစ်အောင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတခါတည်းကိုယ့်ဟာကိုရှုပ်ဒေတာရဲ့ဟာကိုရွေးချယ်ရမယ်ပေါ့သူပြောချ
framework up to a framework pilim look the co diga co dite ye de hanem do or no to a lura leshima lura leshima quota lure hale leshima quota malure hale shi palso to a alo ascendia and look at a pit of reza cocaro or a nyai kidney lane and kinema. Alumu adamu how quats boatiame. Resolution of Qua Umabono, Tuazaro, the grip lemma hobu, framework lemma hobu, resolution, go ye may psych up a loop on Sanle, hold on, go ye may psych up a loop on San Mokuan if your ma, team. Matua, call and psychale, who are qua, who matamalu yarebono, Ulmu, who assemed the Lujir Yare Hari Labono, Elemu solution, Okua, or Palu Yamle, Elemu Leshi, an evolution prototype logabono, prototyping site bono, prototyping site guides are the framework who told Viroma to your prototype the coaching single because you told my labono, Elemu Lady Casa, which are running from a Tiam. Aja di ma solution na ti chero ko di bo no template taku example taku tu pay thar eh. Di ma bo no di template taku tu pay thar eh. HTML file taku pay thar bo no. Di HTML file na ma solution na tu ane jo ma script code taku gu tu yu tong na le. Pi tu ane kam ma solution ta aja ro original source code gu di ane jo ma tu yu tong na le bo tu jo chena ka. Dima solution atau mobile device ni solution atau polar eh pengye ticeru ka di navigator aku betong nabo no tapi macam ticeru a last device solution atau perlu pengsan eh polar surat tu tiar api le. Tak original aku mak kuat ni jom apa yang biro mak kuat cete kama solution atau ya original dima solution no tu tong nade halu le. Tu ye prototype no piwa lu shin na tu ye chin na sa pi ta lu shin na pattern le tuk bo no di ma solution na pattern le tuk ne a lu myu ni ye de kha ma solution no guna ka di ma solution no tu a session tuk a ni ne ye pi lo ma session tuk a ni ne yu pi lo ma tu ye wa de bo no da tu san pya tha de ha. Tak tua, oh di navigator tu kubo no, session tu kubo telai de, piwarai kama tua pongli tete dia no, di masolusi no, pongli di tete de kama solusi no, tua nak so macaroh di ba, di hari, tak solusi no, mobile masolusi no, di pongsan ne tua kopi ma, tak kacaroh di desktop no, di desktop jenis solusi no, pongli di kah niya, tu yude niya kacaroh mudulau di masolusi no, device ye site poma multimedia ma di pongsan ne tua pora. Desktop sudah dua jam, atau screen yang saya kat ciri yang kamera solusi nanti pungsan ini tu pora. Jaga di ceru tak kucin siu, produk tak kucin siu, tete tua bila kamera mah, tak sampai arah bila. Tasu ini diceru ah, tu ya di prototype tu diceru ah, wajib jiang. Image kacau, oh image terlepas sama solusi, no le diceru jinia masuk ini, pertama zong tu kuku diceru wajib jima no. Di mana solusi ini diceru ka, HTML file itu kuku sih le, script no, tak kacau, query tu kuku terlepas script. Yes, script itu ada. Di sini ramai tahu. Di sini ramai tahu benda perlu tak ye mana solusi.
Title, Google types of the matching to the middle UC lemmas. Ara solution di che ko di ha ko le a manet di nya ko di che ko ain sa ta khu lut pe ya me ba lut pe ya me solution di che ro ka a a shi ma di che ro ka tu ye framework de no di framework de ko yu tong ya de di che pyo la pyo sa di site ma di po di pou sa ma solution no di che ro ka bootstrap di po no di css file ko ba ma ta yu lo ya le di che ro ka ai yu lo ya le yin a ta sha ke lai sha pyo wa lo shin no ai css file ko di che ro ka ni pyo ma yu tong ji me mana css file တခု ကို ထည့် မယ် ဒါ ကကြတော့ သူ့ မှာ ရှိ ပြီး သား ဟာ သူ့ မှာ ရှိ ပြီး သား css ပေါ့ ဟော နော် css တခု ရှိ မယ် အာ ပြီး သွား လို့ ရှိရင် သွား နေ ပြော မှာ ဒါ ကကြတော့ third party တခု ကြီး script တခု ကို သွား ယူ သုံး နား တယ် third party script တခု ကို ယူ သုံး နား တယ် ဒါ သူ ဘလို့ ရေးွား လဲ ဆိုတာ ဒီ ခြေတော့ လေး လာ မယ် ဘယ် တဲ့ က နေ ဒီ ခြေတော့ သက် ယူ လို့ ရတယ် အခု က ဒီ ခြေတော့ က သူ မြား ယူ သား သူ မြား ရေး သား တဲ့ ဟာ ကို ဒီ ခြေတော့ နေ ပြော မှာ ယူ သုံး တဲ့ အောင် ကြည့် တဲ့ ပြည့် ကြ ဟော နော် That solution to a script ka be de ka script ko tu a ta yu tong tha le tu a pi twa de kha ma lo so lo shi yin a ma tu a link ni le tu a pya tha pi da no di get di bootstrap.com ka ni pi lo ma ai ma component ni shi de ai component de ka ni pi lo ma tu yu tong tha de ya le kong long di che lo ko ta khu chin si pyo pya tha de ha no a ra jaw di che lo ka ni pi lo ma di now song that pon so lo shi yin mo no ko ma tu lo ma shi de pon ko yu lo ya yin ma ya lo shi yin no ko pon le ko kwa pong le de kwa kwa ko the me bo the pi wa lo shin che lo di prototype di pong san le ne di che lo brand lo ya de tuk ti ko di che ko example lou la pe ya ma ain ga lou la pe ya ma na le la di che byo da ho di che lo a shi ma le di che lo html ne css ne chait ya de di che lo tin ga de no di che lo chait le chait ji pi wa bi ho la di che lo run ji lo le ya pi wa be aku ga di che lo ga teacher တို့ ရေး ထား သော CSS မဟုတ် ဘူး เนาะ သူ များ ရဲ့ CSS ကို ယူ ပြီး တဲ့ ခါ မှာ မှာ teacher တို့ ရဲ့ teacher တို့ ရဲ့ project တွေ ပြော မှာ ဆိုလို့ ရှိ teacher တို့ ရဲ့ HTML နဲ့ teacher တို့ က လာ ချိတ် မယ် အဲ HTML က teacher တို့ က ပေါ် ခြင်း တဲ့ ပုံစံ က ကြတော့ ဒီ စာ မျက်နှာ ဘယ်လောက် လဲ ဆိုလို့ ရှိရင် နောက် ဆုံး ပေါ့ เนาะ teacher တို့ က ဒီ page number 132 ပေါ့ เนาะ page number 132 က ပုံစံ အတိုင်း ကို teacher တို့ က ပေါ် ခြင်း တာ ရမလား Oh, yeah, right. Now, Aila, I'll new pong lady teme, tapong lady teme, Pita Lushi, the Jeroka Nibioma, a poka prototype, who let you rare camera solution or site a blue tamatale, Tumiae framework, Tumiasi, a sheet a prototype, a tail lady go to a you don't like it. Quake, quake, you took care, no? I thought a you took care, I go to Cheo, Manetia, Ainza. The Cheo, we am the other. The Ainza Loma, the Jeruka, Tunia framework take on the Pioma, go lure component, go lure a pine go below Yuluya less or a team. Chama. Baja, a tika the Jeruka, the Chapraga, Bajang Valley solution to a Picherudi, a Tunia the Potomaga, a grip go tomala, framework go tomala, Surago, go yeti. Community net, can you mushiria go on the Tombo de Yetche Dame, or framework, same deal, a little Nyapio Rande, go Tom Matonga, go to get a blow look there, site maker, can you mushi, mushi, suraku, like what, same arme, go double lome site, the grip net, follow yare solution of grip, the inline, the big and look, you know, Makoko Rainbow, no, Colong, Ujima, Sindhi, my solution, or Koko Rain, Along Yibido Makuan, Yoma, Pandia, the Loma, Hobu, Tunya, Yare, Arekan, Maku, you don't like Yare, has solution, or Yete, Bidoma, you don't know, Yareta, separate five guys are all, a Tikati, Tua, a Ticheruko, or the Shemas, which are CSS, the Kujins, Yake, Bidoma, Chitari, Yare, Kujaro, Tunya, the Matare framework, Nego, the Cheran, Yoma, you don't have Ponsango, Pipia, the Chapraga. Yamla. Oh, yeah. As a salinate and patchy,
the chapter 6 ကို တက်မှာ အဲ မနေ့ ပြန် တော့ ဒီ ချက် ကို ဒီ အိမ် သား လေး လုပ် ပေး ရမှာ
teacher ro media quarry ya ba le pyo ba le mmat mi di la media quarry mmat mi di la ho mmat mi ba ba lou po le media quarry ya Hello, Buddha. Yeah, homework, Gali. Hmm. 5.1, 5.1 lower, mother. 5.2 would I lower? 5.1. Oh, girl, I have your listing. List color. Oh. Oh, teacher, mobile. Sorry. Okay. The list ka jaro site ka jaro teacher wa left side to lo ma le desktop address so teacher naw song ga ha to pong sa wa Oh, 5.2 pong na. 5.2 pong na. Teacher, left side pong, no? Oh. I'm not here. I'll go home all time, you know? Ain't that long, my teacher, no more solution. But the demand, the teacher, the courage, the courage, the need, and the solution, the teacher, I change my love, the other time. Media quarry up all the chill deal of your baby well. True or false expression? Expression, extension, tell you. Example to pull up your daddy chair. Did you know media quarry don't want to come? Chapter 4 Martin and Otua. Oh, hold it. Media quarry at chapter 4 of your character. True or false? ဒီချက်တော့မီဒီယာကွာရီတောင်းလို့ရတယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီချက်တော့ဒီနောက်ပိုင်းမှာမီဒီယာကွာရီတောင်းလို့ရတယ်အဲ့ဒါ response type to site တွေကကြတော့ media quarry က attribute တွေပေးပြီးတော့မှာရေးပေးလို့ရတယ်လीဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်တော့ကဒီ chapter 6 site ကြတော့သူကနေပြီးတော့မှာရှေ့ပြီးတာပေါ့နော် and assistant site ဆိုတော့ဒီချက်တော့ကနေပြီးတော့မှာဒီအာဒီချက်တော့ရှေ့ပြီးတာအရာကိုမှာဒီချက်တော့နေပြီးတော့မှာကိုဘ
the chapter ma so lo shin yin tu a the examiner tu pay da le so lo shin no and responsive paw no and responsive so lo shin blu pong san ko pyo chin na le responsive design di teacher ro ga ma paw tu paw ne pong san di teacher ro a desktop ma paw me yin le teacher ro a ni pyo ma ho ho She be that style, she be that HTML style, Arago, CSS style, go to Cheran, if your ma, go yet to vice yet, you bought a yabono, go a media quarry with Yana, you bought a yas or a teacher, a break white to you bought to teacher, you okay, she my solution, eh? Hola. My media, not teacher, you bought a blue, that mat day, teacher, a break white solution to blue you, as well, eh? Arajo, teacher, can if your ma. To add a media or team solution to a media query boma take and be makuna media queries or a gatichero or go screen mama below screen lay on a print bones and la teacher media queries or a little unit chero toara go horror at a go tome bones and lady go to chero and your ma go yet the HTML script ma teacher and your ma
ဒီချေတော့ကနေပြီးတော့မှာအရှိပီတာစတိုင်ပေါ်မှာမှာအဒီမီဒီယာကွာရီချိန်ဂျက်လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်မီဒီယာကွာရီအမီဒီယာကွာရီပြောင်းလဲလိုက်တယ်ပေါ့သူကလက်ရှိတုံးနေတာကစမောလို့ပြောပေမဲ့စမောလို့သူ့မူရင်းကရှိနေပေမဲ့ဒီချေတော့ဒီကိုတုံးချင်တာကမီဒီယာဒီဗိုက်စ်ဆိုလူရှင်ချေတော့ဒီမီဒီယာကွာရီကိုဒီချေတော့မီဒီယာဒီဗိုက်စ်ကွာနေပြီးတော့မှာဟိုပျောင်းလဲပေးရမှာပေါ့နော်ကိုတုံးရင်အဲ
ra ka desktop twat su yin ne di che lo ka mobile device atwet paw chin na di unresponsive paw no tu mobile device atwet ko be twan ni pyo ma ti tan paw no yin nyun pyi lo ma tu lou chin na chit atwet cha ai niya ma su lo shin no tu a media query pyang pe ya ma Colon to Kubono, the colon to Kushime, and now my solution, the Piwalusion, not to Kubono, the colon, the list don't go so list the body of a caliber or Elemu Tongu machine. That solution, the 2D, the Elemu Pons and go, the Cheruan, if your map. To your break pack of Tamatek Kama solution, the Cheru Shady Male, break pack of Tamatek Kama solution, go you the Pons and Lady, the Cherua, Piopia. Take you are going to either the media quarry, don't they come as a machine or at media, so we don't want to say what don't they media quarry yet, a palace solution or scream, so you scream and now my solution to your expression. Hold on, did you know? Mammy Lara Mammy Lara, did you know? Shady, my yigger. Hello. Mamila, teacher, break back you really. Expression queries, which you could not be all at a media query, which a pack and a car, the chapter must do media query, Pian Tonga, Peter Rizam, which are the chapter, the pack kind of like that. You must wish that media query don't like that. Hola. Sakrim Suraka, media, pale. Media type, parala. Oh, come on. Hello, Piwale Kama, Taka, Taratuya Pale. Sai Saika, Tuye, go ports in Asur, Huma solution, a 2 year sack or Yasu to blue call it. Media yet? Sapien pan, no sapien pan. What? Hm? Nice. Side, the expression, how the last cycle, right? The last cycle goes out you there. That solution, ဒီကျေတော့ပြောခဲ့တယ်เนาะအဲ့မှာဒီကျေ ဒါဆိုပြန်ကြည့်ဒီနေရာမှာပြန်ရှင်းပြထားပေးတယ်သူကတွေ့လားတွေ့ရနော်တက်ပလက်အတွက်ဆိုရင်ဘယ်လောက် with height solution of blue you there
alam mula deh. Pido ada kamera solusi, no? Tu ye. Arah, dah kacau, tapi ceru ya break point kacau. Asyik a, jenuh ngah diceru juga le pungsan, le break point kacau. Wah media type ni, media expression popular le, pelak side kacau, perlu le so. Diceru ni pun jalur simpian ni, mana diceru small device le, pelak pixel siam, le resolusi ngah perlu surah diceru. Tio ke bida alam no, arah diceru pian pian cibi. Nah, tu kau ajar tu dia solution tu ya heading ni, faham lah. Oh, guna solution le, wah framework tu mas solution tu ya tunggu ya dek komponen, faham lah. Tak elem juga di mas solution tu ya komponen mas heading ni gule. Di ceru aku kolusi ni pungsan ni, di ceru ni biar pihon tak malai dek bono. Small device address lah, faham lah. Tapi solution di ceru a small device address gua mak gua ni biar mak di heading gua gua aku bono. Oh, tetap lagi solution lo. Di pungsan ni nanti ceruan ni biar mak, oh heading side ni deh biar solution lo. Ah, file side pon lo, file side itu perlu pungsan ni kuat posen ni sura aku. Di ni ama kuat tuatin lagi om eh. Dah kata ceruan framework malum, yo betul ye komponen ni deh. Lepas kuat dah solution adapt log malay tu nyasi bidau kuat. Lepas adapt log macam cerita macam tu ni ama jirah deh aku mak kopian pinjin esui. Bayar pangan ni biar mak ubian lu ya le surat. Ceru tipu deh tu tak kujin siu sembia rapi lah. Ceru side solution side lu biar mak solution aku tu ye break point mak perlu tu changes lu ya le surat tu biar jarah deh. Alam yo bawa no. Heading lu biar resolution, no, pe komponen awam tapi yang resolution, no, di di komponen awam tapi yang me, elum juga di ceruan itu mak. Tu ye komposen, tu ye design vivo, no, tu ye developer, kalle perlu pungsan le solution le, tu ye a komponen resolution, no, di ceruan di awam tapi lu mak PMBR. Alam itu kau posen le side pungsan ko, awam tapi PMBR le. Aja rep, ingat cara le di ceruan. Fault itu ko adjust log dah, hello no, fault itu ko adjust log me, pita lu sih, nanti cerukan ni piwa ma, kuan ni piwa ma, di device ni viewport ya pon, ko perlu pungsan ni perlu, sikit, pelak pungsan, no, tiang le sura ko, tiang le solution le, di komponen awam tak tiang me. Ara kaca lo, diceru a, sema solution le, diceru kolen le yure kama solution lo, tu ye peting le macin le yure hago diceru pioke le, hola, taku ne taku jaga side le, mami la diceru, di kasta yure supaya mati ceru pio le, kolen taku ne taku jama chana le, elmu be, o fau taku ne taku jama pelau chama le, elmu le, ku pio cina. Ya, ada jatuh ye di right peting kat peting pelak pelak bono pelak peting tu cahaya nama nasi 20 pixel lah, tapi lu sih pelak pixel gua cahaya jenah le, elem yun le, gua ni dia mah, tetap nak pelu yare. Aja tu ceruan ni dia mah, gua no extra small resolution no. Extra small device address solution, tu ceru ka rapau, ma pau rapau, tapi macam kamera solution, tu ceru tu biola le, pau sizing supaya ma pora pau supaya ma tebi le, macam ni lah tu ceru asyik malle, pora pau solution, tua tolong tu kuna tu kuja ma tu ceru ane elem yuli, tapi macam kamera yoyo solution, kalare pianglere kamera solution, kalau orang kat pianglere aku tu ye dikasta ma tua biola ma. Di ceru tu ye di harare ni ya, mak kalare tu affect kita. Elmu berpikir ni kamera solusi no. Di ceru blue pungsan ni yulu ya le, supaya di ceru pioke le, pausing supaya tu bangka light le, bobo. Di tu ni mah, di ceru ni biar mah lulu mesuhe hago. Di ceru di pora paus le, di ceru ni biar mah ay belum utong biar mah yulu ya le, supaya mah le di ceru asyik mah jatya kere. Nada tu kaca le, di ceru kan ni biar mah.
Betting with the pins in a solution of pay out my top yame bono, go on the yoma, or tiame. I do 2 years of cream betting with you, the comma solution of Tinia Magua, or top young beyame, copiang a parameter, gaitaro, bar attribute with Tolu Yare, a attribute a failing out of party, Telu Yale, Surago, the Seranito, go titame. My solution, Zera, border box, Sera, a shame, my lady, border box, by Jack Taylor, so the Teru Piocate. You don't be a mere pine. To me, I'm hoping that go ye had a hagoma, the device bones and young in the solution, a pair by my top young loyal, so they have with the Teruanigoma, Lila Tama. Yamla. Ah, the Teru, the Nipper, but the Tipilla de what Tipilushin, Diago Puna Le at the Teruga. Dear อาจจะติเชอมันได้เปลี่ยนจ้ะรู้สิไอ้ไอ้สาโหอภิโลกแค่ไปจ้ะบากองลงทีนี้กูจ้ะรอติเชไอ้อะแดปต์โลกก็จ้ะรอที่คอมโพเนนต์ที่คอมโพเนนต์ต้องคู่กูไปติเชเช่นเดียวกันเหมือนมันได้เปลี่ยนจ้ะมาติชาคอมโพเนนต์นี่กูติชาคอมโพเนนต์นี่กูเปลี่ยนจริงในโซลูชั่นเอาไปเอามาตัดเปลี่ยนเลยสิรอติเชรอจี้ยามล่ะกูว่าล่ะกูตัดแต่ลูกอ่ะคนในยักษ์ชื่อเนาะคนในยักษ์สุดรอติเชอไม่เปลี่ยนจ้ะรู้สิ อ่ะไอ้ไอ้ซาเลวที่เจ้ากองลงลงแค่ไปมั้ยจำล่ะจูซาจิไปป่ะเนาะซาเลเล่นๆเนี่ยเปลี่ยนแพทจิป่ะอ๋อที่เจ้าอะไซเมนต์ไปแล้วมาเนาะอะซาเลดิซามจิวโซลูชั่นเนาะอะไซเมนต์ลงลงยามมาโหอ่ะที่จะไปทําอะไรที่เจ้าอะไซเมนต์ไปแล้วมาอาจารย์อ่ะไอ้ซาโปรแกรมลงมาอะไซเมนต์ลงลงยาม Yamano, arah solusi no, di sini dilakukan jalan, no.